Kabarina ambiance koa fa inarovaka. Zay Diego koa fa misoma. Misoma mary. Io tsy Diego zaraiky na koa tia ambadimbady koa. Zay natao hoe ambiance koa misoma. Sha la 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 la. Efa maro olo mahay horesaky ambiance kombatany esahe fa sa ivolanazy efa haika anao mahay kombatany esahe ambiance mafanaky adina problème ambiance io fagnafody tako tegna tsara ko misomanazy anao tsy maintsy mafanava ambiance adina problème kompanava ambiance adina hasalo kompanava ambiance adina problème kompanava ambiance adina hasalo mazabe ambiance kopahavi adina mbola andeha hiasa nefa tena fakajy tsisy azo atao maro raha tsy vita koa fa azonao ambiance mbola ambiance fozeny koa fa nava ambiance adina problème koa fa nava ambiance adina hasala koa fa nava ambiance adina problème koa fa nava ambiance adina hasala kati zalay ambiance miaraka aminay labiera agnatanagna jiaby tout le monde koa fa agnatina ambiance ary vorivoro koa fa misoma bebe tsiganany tsisy miala koa tsy marandraigny sofetsaiky ty odinazy bouge lelahy magnaraka fare zegny atao hoe ambiance tsisy menamendra fa nenazy fo ataone na ziska ambony zegny na ziska ambany kompanava ambiance adina problème kompanava ambiance adina hasalo kompanava ambiance adina problème kompanava ambiance adina hasalo mazabe anao koa fa havy Diego mavia boîte noire nouvelle hôtel mavia planète mavia koa amin'akarana koa tsy adina tsika hao taxi be ahoako amin'igny maro tsy voatanisa mavia Diego adina problème kompanava ambiance adina hasalo mazabe titane apekara bundun kubu mbala tito yo kompanava ambiance adina problème kompanava ambiance adina hasalo kompanava ambiance adina problème kompanava ambiance adina hasalo mazabe